EM Baburanjan Reang ni mmung wo khe ye keha fake signature use khe ye keha agreement memorandum no hingphi sti, aboro wo je Mizo Convention bai Tipra Motha party ni kchar wo agreement onglaimo hing ye keha bini boimo ma ni signature fake use khe ye tongmo no tui ye tini Anando Bazar police station wo EM Baburanjan Reang bung FIR khe ye ri ha, je abo dei khe ye fake signature use khe ye abo no social media bangma platform rao wo spread khe ye tongmo abo brouh ni against wo khe ye. Khe abo ni baoh panda wo taoh nrao sisa video clip rao wo nai ye nai di. 14 no se. 14 to 26. Phari khe bising phari khe. Sir, tini boro Anando Bazar police station no nung phai ye masuh phaimo le tma ni baoh panda masuh phai? Poila no hambai je nai tongnai rao no, joto lugo rao no ang poila bo media ni through te wo ang keha message ri nai ou. Tini yo aini against wo je false allegation je khemo, abo khe tma hing khe, Mizo Convention Jampui Hill bai aini Doctor Jairem Thiama, Secretary of, mane, of Mizo Convention. Bo bai ang agreement khemo, MoU khemo, sign khemo ni keha copy, bo taoh wo sara Tripura wo viral ong tong ou, je boro ma soi ya purpose khe, je condition of ma soi ya, Tipra Motha Party jodi 2026 wo power phai khe, boro ma establishment of Jampui Regional Council khenai hing ye soimo tong ou, tre keha khe nomination of TTADC, one member from Mizo community hing ye je ro wo brani demand point no ang agree khe mi hing ye je aini false signature ri ye, je social media wo viral khemo ni bo ye tini yo ang FIR ma khe ha. Ang kuno din bodima khemo kroi khou, Jairem Thiama bai ang malaimo pho kroi, agreement khemo pho kroi, ebong agreement boro sadharon brouh pho mchimai ou je agreement khe thing yo to seal signature to tongnai nang ou, witness pho tongnai nang ou, kuno maha pho kroi ro wo. False allegation khe ye just aini reputation no kharap khe ni hing ye kisu brouh negative thinker rao ang no politically, mane, just matang khe nai bo ye, ang taoh wo kaham khe aini je reputation tongmo no nosto khe nai bo ye, je khemo. Abo ni bai ang betha khe tini yo gingsa, mane, social media wo phai ye ma sa ha je bodima brouh rao no immediate arrest khe ni ongthou hing ye thana wo FIR copy, ang FIR launch khe ha, bo ni against wo. Je brouh culprit khenai ni against wo. Chung culprit khenai no pho no identify khe ha. Tobe ang abo officially taoh wo janai ya. Abo law and order tong ou, borao no sanai. Borao jebabe samung tangmo, abo dunia wo borao choung khna, chung no asuh buka hing ye choung khna, abo ni bai bo mungsa ongnai ya hing choung ye khe khna. Are pho lugo rao, joto lugo rao tini yo sinai je spo le sacha, spo le jutha hingmo dei yo. Bo je viral khenai, bo je ang no reputation kharap khe ni choungnai, bo brouh kuno din kaham mai ya ebong kaham bekti phong ya, bo ni mind sob somoi no negative, somaj wo bodima brouh tongmo ni bai no chung leader rao bari khe khokchui ou, chung kolong kong ou, chung samung kaham tang ye tong pho no chini reputation no kharap khe ni hing ye borao sob somoi chung no dabai ye toimo ni bai no, chung jesa kaham khe tang tong pho, chung chumai yangmo ni karon no chini Bru ni takhu rao no ang bono ma koi ou. Bodima brouh third class brouh rao no, third class mentality bodima brouh rao no accept ta khe di, bodima brouh ni kau no ta khna di, bo je viral khemo totally false, ang kuno din bodima agreement khemo kroi khou, abo ang fully confident ang sa rao ou, abo ni bai no ang FIR launch khe ou. Hambai. Sir, tini boro je nung FIR khemo le, keha suh ni individual name wo khe ye, keha suh ni mmung wo khe ye FIR ri de, mare khe keha suh NGO ni mmung wo rao. Ang keha ni against wo keha ni mmung wo mention khe ya, topho chung already identify khe pai ha. Abo khene nang ya. Je spo khe abo viral khenai, abo bekti no se against wo se ang sa ou. Apho individual keha no pho ar khe sa ya. Abo ni bai je khenai prothom suruat je spo rai abo brouh no arrest ongthou. Ang abo se nai ou. Hambai.